给我可以称吗？可以，这可以称吗？给我拿两个10斤的，拿2个10斤的。哎，自己拍的，自己标记写一下，等他帮你印下去。这是我的吗？对啊，你写一下标记。都是我的。是交给你的吗？刚刚他们给我弄在。啊，这个是我自己的。哦，你只要自己标记写一下，他帮你印下去，然后你自己关。这个我也。你好，你好，是哪里的？哪国的？我是中国人呢。是的，那个。那个烤地瓜都是爱你的形状哦。OK。Here, sweet potato. Is that a pig? How to say? 猪肉吗 Yeah, 猪肉。？Here 吗拿这个。？OK，这个。So sweet. OK。You wanna try? 嗯。What is this? A bird. Oh. So this is what we're gonna use to plant the orange. Yeah, 这边。一人拿一个。Two cups Oranges. Okay, one. How many? 2, 3. 还要干嘛？你拿这个袋子太丑了。你是 YouTube 博主吗？是的。来拍中国的，是不是流量都很高？嗯，是啊，这好像国外人来中国拍的视频，在 YouTube 上面流量都很高。是的。那我要关注你一下，我要做你的粉丝，可以吗？要帮我们这果园推广到全球，好不好？好，走向世界，好不好？一人背袋就很厉害了，你们还那个嫌袋子太小。以为我能背得动啊？你还是背这个，放这个太重了。袋子拿一个，没事，背得到。啊，拿个袋儿吧，就大家分一下，多拿几个袋，一人背一个，这样子就够。没关系，那你拿这个。背自己的，我也背一个。啊，袋子。来，这个给你啊，这个你要帮我运到你国家去，好不好？漂洋过海去看你。My bag is so big. 中国传统的那个手工编织。Oh, so this is the basket they use for the farming. 手工编织的。Yeah. 几千年的文化历史竹编。拿这个。这个。Okay. 这个。我哪边上走有这边过去，这边上去都可以看到。Okay. 我们就一起从这边吗？这边有梯子。啊 Very good. Very good. 哥。Where? 哪里啊？哦，外公来你们这了，好深啊。对。卢在哪来，你里啊？能说2句话吗？说咏春鱼竿，老人家的鱼竿。咏春鱼竿 ，good。Good. 什么说啊？咏春鱼竿，咏春 orange very good。 Okay. 咏春 orange very. No. 我想说中文。咏春芦竿。咏春芦竿非常好吃，你们来啦！好，再来一次完整的。来，继续。说。咏春芦竿非常好吃，大家快来。OK。咏春芦竿非常好吃，大家芦竿都过来。OK。啊，这边上去也可以。啊，绕出去也可以，等他走上去也可以，反正你随便走啊，走一走逛一逛，然后他这边直接买也可以。So we're gonna plug our orange. 你采体验，然后等下要我上去就买一个了。这边上去。这边 ，Go。哎，有梯子啊，梯子在上面。你咋不来呢？快点拍一下这个可以吗，朋友 OK。可以。So you have a small bicycle here. 还有这个。哇，叔叔，这个是 cola。这看到大个的也摘不着味儿。
里都不够。因为拍成1.8米了。这是 orange monkey。orange。他说你是橘子猴王。橘子猴王。Okay, so she's picking the orange. 哪个好吃啊？最常吃的太阳的。The top one. Yeah. Oh, because it has got the sun. 有太阳 so it's 好吃。Okay, plug it. Don't fall down. 哇，不安全啊。哦，这两个挺好吃。Okay, so. 你扎呀，你在那里扎。不行，我也够不着。哪呢？哪两个？太大了，太高了，太高了。这个吗？我上不去。下来吧，上来，不专业。这个吗？大。不要摔了。走一走后面看吧，这土源很大的。这个是我有哎。没事，大不大的。Okay. 我把它拉伤了。下来吧。 So we have our little cola here, hanging from the tree. And then this is the boss who runs the orange farm. Yeah, 老板你好。他们走了。啊，不要你了。Okay, let's go. So we are climbing up. 哦，这边有梯子啊，梯子可以上去摘啊。对。这个是采摘用的梯子。How's it close? Go on. Take the ladder up there. Yeah. Okay. 很轻了，在这个树上拍照也好看，你看。Okay. 以后你的朋友说你来中国干活啊，好吧。太酷了。Yeah, she did. So I was asked to take the ladder up. Yeah. It's not an easy job to be picking orange on the mountain. Yeah. 是的。这里看一下，过去看一下，这很多人在来的这里。游客。哇，你看看，来了一个。Oh yeah. 厉害！快点，来，好，这个快点过来，累不累？累。你用很多啊。有他吗 Okay. Well, I'm not shooting the video well. So it's time for me to pluck some orange. I think I'll go for this. My first orange. I'm not getting there crazy for shooting this video. Climbing and plugging. This video is going to be a rough one. Fucking tired. Climbing the mountain and plugging oranges. It's not an easy task though. For these local people. Do you want to climb? Oh, a photo. No, my hands? Okay. Okay, so this is the first orange cocoa plug for me. It's so beautiful. Yeah. Let me choose the beautiful. Orange. Yeah, I want beautiful and sweet. 很多啊。 Oranges. 你把梯子拿到这边，然后在这边，我看着不够多，你这个好吃了。然后这个小小个感觉。 Wow, Coco is plugging orange for me. Coco is a farmer. Beautiful farmer. Yeah, everybody look at Coco. So beautiful, beautiful farmer. Yeah. So Coco is farming for orange. No, you teach me how to choose. The last time I forgot how to choose. How to choose sweet orange. More If it's yellow, big. more Oh, yellow. when it's more yellow, it's sweet. We can't choose the green. We can choose the green one. Green is sour. The green ones are sour. So yellow orange is so sweet.
Okay. You want to try? Okay, it's fine. Let's go to another tree. Another tree. Oh, this one all have the same taste. 一样甜。我这个专业的采摘工，你可以看一下。There is a professional farmer. A professional farmer. Oh, okay, yeah. No. Cool, I get this. Take a Let's go photo. over there, Okay. and you can take a video. Beautiful. Yeah. Okay, so let's go to the professional farmer here. Wow, 看到哪里啊？它只要一根木棍就可以采在里面了，它不要剃。 Okay, so they pick the oranges and then use the motor to transport it. That is the easiest way to get the orange from the farm. So we have a professional farmer here. 叔叔你好。好，哇，你辛苦啊！你是从哪里来的？我是中国人啊。你不是中国人，你是非洲的。 No 啊，我是中国人啊。So this is how they plug it. 咱们一起拍个照，跟老林一起好不好？来，咱们两个人照个相。来，一起拍个照。 So I'm taking a photo with the professional farmer here. 来，看过来一下。 Okay. Yeah. 耶，好，谢谢。不要。他们很辛苦啊。可不可以 ask him question？ 这个有很多钱吗？不是很多，但也不是很少。很少，工资吗？有那个一天100块， 1100块哦。刚要8、9个小时。哇。 So 如果 you ask them where did they send it to， 他们买给谁人 ？Who buys the orange？ 他会出国吗？出国的话都是，如果看哪些国家，东南亚的话可能就是3、4块，如果说是让美国、欧盟的话可能就10几块，那新加坡好像也要30、40块。哦，新加坡。新加坡就比较贵 Ship 了。 to Singapore and then America。对。 And 东南亚。东南亚就比较便宜一点。 Okay。大部分都出国到东南亚比较多，那一些精品的就出国到新加坡。对。泰国。泰国。Oh, I see. 那我们这边就是做那种采摘的，就是很多周末过来这边采摘的，很多带亲子游，带小孩子过来玩，过来体验农村的这种采摘。Okay. 周末的时候这边全部都是人。 Okay. 小孩子。对，自己摘，自己爬树。自己摘，还有自己拍。哦。这些树是1975年的老树，年纪比你大了2、3轮了。现在的话50年。 50 50 years. years. Oh, really? Yeah. 50 years. 那么多年了。这不敢去包美國去咯？你出名啊？頭先佢出名，你把它回去。肯定我新我90年的，你是90的，95的，这么年轻哦。以后要常来哈，每年都要过来看龙，我知道吗？这个时候哈，再帮他一杯。Every year come here. 晚上住我家都可以。OK. 反正你也会说那个普通话，我们沟通没问题，好不好？你就来看我，好吧。我都可以学一下，明天就你来开车了，好吧。好不好？Okay. It's not 这个给你 easy. 1天150块，那个技术活，好不好？技术好这个只能100块，好吧那你要看哪一个？你自己说啊，还是你要跳舞呢？ Okay, 来。龙泉芦柑。龙泉芦柑。是的。Yeah. 芦柑，今天自己可以。Let's go 啊。姐姐加一个，那钱是给你吗？妹妹少一个，他有啊，他有。以后钱是给你吗？我跟你说，我才是他们的引路人。不是这个盘古老乡吗？这个竟然是你，这个竟然是我。把这张我这张这张，有吧？再去泡一下。要黄色的呗，现在的怕不好吃。是这个不很黄吗？真正这个看来是先穿上来也很黄的。来去找如果我们路。趴下去的时候，就感觉到比较轻。没事，现在知道是吧？如果太轻了，我们装在像这样子没关系。因为我们也都是当下要吃的。那可以这样子，可以换成这样子。哎，等一下，要不别拿这种的了，我拿这种的吧，这种的是烤，感觉好像漂亮一点。那也可以，那个基地啊，这种直接的。他们拿去。
啊，可以啊，你那个拿一箱去也行啊。我们直接挑这种，那你就不用拿了，我们直接拿这种。那你这两箱呢？啊，这样可以吗？给我可以称吗？对呀，这个这个。这可以称吗？给我拿两个10斤的，拿2个10斤的。哎，自己摘了自己标记写一下的，他把你印下去。这是我的吗？对啊，你写一下标记。都是我的。就送给你了。刚刚我那个。哦，这个是我自己的。哦，你只要自己标记写一下，他把你印下去，然后你自己你起名字写一下，或者数字写一下。这个帮我分成2个，因为我跟他自己下两个对吧？应该吃不完了。再挑2个。他这里挑哦，这个都很漂亮，刚摘的。这都是工人在树里包去摘的。这都是今天摘的。哎，我们摘的这个。摘的都带走。一样的，都是一样的。你们摘的都带走。摘的全部要带走。啊，然后你要另外送人的可以这边挑，因为我们摘的你们摘的有拉伤、碰伤很容易坏掉啊。So today I came here to an orange farm with a friend of mine to pick some orange. Yeah, about 1 hour drive from our place. It's very far on the mountain. Very interesting. You pick them up, you go and weigh them, and then you pay for them, and then you leave. So that is where they are counting the orange, or they are packaging them. So we're gonna package them and we're gonna take them home. I said it was just a farm, but it's a mountain farm. You need to climb, keep on climbing. Very, very difficult. Very, very tiring. Guys, thanks for viewing my video. And please click on the subscribe button. Thanks and peace out. 哇，这个大人没吃过自己个。现在我手上拿2个，有一个是买的，有一个是2个是拿的，然后给我拿1个。自己摘的吧。自由体验价4块钱1斤啊！我知道了，你刚才说的。这里有手册了。等他过来吧，别抬了。可以这边吗？可以想坐在后面，不然我们。你们别抬了，让他搬过来。咱们去开一个中国。这个270呢？好了。